Hola amigos, hoy cada quien da lo que tiene en su corazón. Me amo, brindo salud y amor hacia los demás. ¿Cuál es la idea? La idea es que todos tengan un beneficio. La idea es que todos tengan salud. La idea es que todos tengan información de algo tan cotidiano que nosotros inconscientemente lo llevamos a cabo. Roncar al dormir. ¿Qué es lo que pasa cuando una persona ronca al dormir? Al roncar al dormir ocurre una hipoxia celular, o sea, cerebral, perdón. No llega suficiente oxígeno al cerebro durante la noche que estamos durmiendo con la boca abierta. O sea, no llega, jamás llega oxígeno al cerebro. Entonces, en consecuencia, no descansa la persona. Otro día despierta, se siente cansada, como que no durmió bien, se siente cansada aún todavía. Ahora, ¿cuál es la razón también por lo que ocurre? Es un estrés continuado por no saber respirar, precisamente. El oxígeno es el mediador de todo lo que nosotros inconscientemente lo sufrimos. Y a eso le agregamos lo que es algo que se desconoce completamente en el ambiente cotidiano. Es la disautonomía. Nosotros tenemos un sistema autónomo que rige nuestras funciones nerviosas. Esas funciones nerviosas dan lo que es la estabilidad emocional. Entonces, cuando uno tiene una alteración en el sistema nervioso central o sistema nervioso autónomo, entonces no descansa uno, maneja un estrés continuado y en consecuencia padece problemas neuroemocionales. Así que yo los invito a que vengan, yo los oriento, les informo, sin ningún costo, sin ningún compromiso, y podrán descansar, porque es muy importante, porque eso tiene que ver con la capacidad de vida y la calidad de vida. El descanso debe de ser adecuado en su horario y la forma de cómo dormir, porque de ello depende la estabilidad, la salud de cada quien. Así que el descanso es muy importante. Ustedes vengan a recibir orientación e información sin ningún compromiso y yo les garantizo que van a dejar de roncar por su salud y bienestar, y también para no molestar al vecino. Ya ve cómo reniegan porque roncan mucho y que, bueno, entonces yo les digo, vengan, yo les garantizo. Mi nombre es Ricardo Tolosa Vega, mi teléfono es 67201-2864. Dios les bendice.